Khulumkha takhuk bukhuk song jotono sari kaham. Omo kaisa ekdom important, important and important message. Ang saimano ki borok rok kwbangma borok rokno Tripura control room ni hinwi call khlaiwi sajakha je khwna Sombar 18 tarikh o train tongo hinwi. Important message hwnkha hwnkhe khwna train kwrwi. Train kwrwi. Tripura ni train khwna Sombar 18 tarikh kwrwi. So please je call manai rok ta thangdi, khwna Tripura ni train kwrwi. So please, amo no ang koijao ta thangja baidi khwna. Saimaya abo bo jaga miscommunication wngwi sabo bo aswk inform khlai tongo je khwna Tripura ni train tongo hwnwi. But ani je confirmation tabuk DCP madam je nodal officer Bangalore ni Karnataka ni hwnkhe bo ano inform khlaikha khwna Tripura ni train kwrwi, khwna sudu Meghalaya ni train simi se tongo. So khwnadi takhuk bukhuk song Tripura ni train kwrwi khwna. Omo wngkha kaisa important update. Please, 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 je mansak share khlaidi o video no. Taki je call manjak rok khwna a jaga sogwi yangnani twi. Saimano norok jotono nogo thana muchungwi tongo, but kintu khwna train kwrwi abo kaisa important message narwgwi ridi. And ta thangdi khwna please. Norok loss wngnai thangwi kebo ma hap glak, kebo thang man glak. So kha khlai norok buji khwna hwnwi ang tinini update amo rwna muchungo. So please, please, je mansak share khlaidi, share as much as possible. This is very important. Belai, belai no important obo hai khe buisini borok rok je call manjak rok problem o klainai khwna. So please khlaidi obono importantly sahori ridi. Ang bisi to sana muchungliya, belai belai no hambai tak jora tei sungbai coordinate khlai tongmani bagwi. Please share khlaidi je mansak o video no, sini channel Bangalore Tiprasa no subscribe khlaidi jeswk mansak. Tei baki ang update dati no rwi tongnai, next train ni date bo ang rwi tongnai. Tobo hwnkhe aswkno saono tei waisa je khwna train tongo hwnwi call manai rokni bagwi khwna train kwrwi. So buji khwna hwnwi kha khlaio, khwna Sombar 18 tarik May Tripura ni train kwrwi. Buji kha aswkno belai belai no hambai tak jora tei kaham khe tongbaidi, je jaga tongo kaham khe aram khe tongbaidi please. Khulumkha.